Chwm i achyn gys diach go comment yn dach yn poploch efa geori gynnyg ein biwch ydydd y realtys yn y fy hi ar yn trwyhwrt gan y galeg tro rachgys. Agus hwg mae ffyn i siachod gan y comment i ag yna ym sy'n agus hwg ag becan brion ych chi'n bas dan i'ch sy'n gobl ach an na fyd ys y cwg hw ys i'n ach yn y galeg tro na ffal ymach. Ham ffal ymach cho ffasgyd yn lwy sy'n mi ha ffysgyltio agus rygsynioch gan plwag agus sé ort as mór a sin gan nórin géin mar choinsnoch, gus go sóni te mar vin choinsnoch dúchasoch a bhí takreich le rugcadan an am hálamach.